Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 15 Zilyet. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, dan son sesyon piblik yer apremidi, ti depouy rapor Oditer Zeneral pour kat lezot antite piblik ki Biro Mer Lavil, Biro Standar Sesel, Fondasyon Leritaz Sesel e Lotorite Sekirite Maritim. 23 zofisyel lapolis in konplet en formasyon lospitalite pour konnen ki fason i pli meyer pour kominike avek touris e donn en bon lenpresyon Sesel. Aktivite pour lasemenn karyer dan bann lekol in termin lo La Digue, kot bann etidyan in ganny sans zwenn avek reprezantan plizyer landrwa travay. Nou vwar bilten an detay aprezan. Kat lezot antite piblik ti pas devan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal yer apremidi. Premye ti Biro Mer Lavil e Biro Standar Sesel. Lo kote Biro Mer Lavil, enn bann size prensipal ki Oditer Zeneral in fer resorti dan son rapor, i annan pour fer avek reveni ki'n kolekte avek en lavant liv alokazyon selebrasyon 240 an lavil Victoria. An 2018, Biro Mer Lavil ti enprim anviron 1000 kopi en edisyon liv spesyal pour komemor 240 an lavil Victoria. Sa bann liv ti enprimen Lonn a en sonm 9256 liv sterling. Lamazorite sa bann liv ki ti kout 500 roupi par kopi in vann, tandis ki en serten kantite in ganny donnen konman kado oubyen pa ankor vann ziska prezan. Debalans dan reveni ki'n kolekte atraver zot lavant i enn bann size ki'n paret dan rapor Oditer Zeneral e ki FPAC ti aborde yer. Enterogasyon pour sa enn sesyon ti dirize par MNA pour Plaisance, Msye Richard Labrosse, tandis ki ansyen Mer Lavil Victoria, Msye David Andre, e asistan administrativ kot Biro Mer Lavil, Manmzel Solange Marimba, ti pe ranplas Mer Lavil par enterim, Madanm Lydia Charlie, ki pa dan pei aktyelman. Me selman sa ki Oditer Zeneral in konstate ki an se moman pour koleksyon reveni ki zot in anmase lo sa liv i 108 000, e zot ti pe ekspekte 233 000 apepre. Sa i vedir reste en balans 125 000 ki pa ankor ganny kolekte. Wi, ti annan outstanding 125 000 roupi, right? E pour lannen 2022, nou'n kolekte 20 500 roupi from bann sales outlet. Kot Antigone Boutique, nou ti depoz 15 kopi, lavaler 7500 roupi, ki ankor outstanding, nou pa ankor kolekte sa. Mon sipoze pa ankor fini vann. Epi kot Museum Shop, i annan en balance 20 kopi, outstanding 10 000 roupi osi ki nou pa ankor kolekte, nou pa ankor vann, mon sipoze. Epi bann larestan kopi ki pa ankor vann, i kot Biro Mer Lavil, e sa kantite kopi ki reste kot Biro Mer Lavil i 76 pour lenstan, ki reprezant en sonm 38 000 roupi. Ki mannyer SIF i antre dan la? Be Minis Finans alepok ti Minis Msye Lousteau-Lalanne, ki ti osi, i travay avek, anfen, mon pa konnen si i ti chairman ou i annan keksoz pour fer avek SIF. Ofet, Minis Lalanne alepok, i ti enn bann dimoun ki ti instrumental pour sey push pour sa liv ganny pibliye a tan pour li vini, pour napa bann retar, etsetera. E i ti dir nou ki i ti a kontan ganny 200 kopi pour SIF. Epi nou'n find out pour dir zot ki'n finalman foot the bill pour pibliy sa liv. Lo kote Goods and Services, Biro Oditer Zeneral in egzamin 81 peyman pour en total en pe plis ki 4 milyon roupi, e ladan zot in not 29 lenstans kot peyman pa'n pas atraver prosedir trwa kotasyon. Sa pour en sonm lavaler 274 110 roupi. Dekorasyon Nwel, lekipman aircon e lekipman lofis i parmi bann keksoz ki Biro Mer Lavil i dir in aste avek sa larzan. Kontra sa biro avek en lakonpannyen sekirite ti osi en pwen konsern. Lot manm FPAC, Msye Georges Romain, ki MNA Anse Etoile, li ti diriz kestyon pour sesyon avek Biro Standar Sesel, SBS. Sef Egzekitif SBS, Msye Andy Ali, ti pe diriz delegasyon sa biro. Lo kote reveni, oditer in fer remarke ki ziska Desanm 2020, zot ti annan en aryeraz 1.4 milyon roupi, ladan 542 000 roupi, oubyen 38 poursan, ti peyman ki'n an retar pour plis ki 3 mwan. SBS i dir ki sa bann aryeraz i larzan ki zot bann kliyan, ki enkli serten lotel, lakonpannyen konstriksyon e eksportater pwason ti dwa zot. Nou'n fer en kantite travay depi ler, parey nou'n dir ek management audit, pour nou kapab rekiper tou sa bann larzan, esey redwir en pe sa bann debtors list. Mon kapab dir ki ozordi, en bon pe sa bann debtors preski fini, preski pey zot det. Nou'n war ki larzan in redwir, nou'n kapab rekiper preski tou sa bann larzan ki sa bann debtors ti'n dwa nou. Bon, i annan bann dimoun ki ti bann bad debtors, nou'n tir li lo nou lalis credit, zot pe pey upfront avan ler nou rann zot servis. SBS i osi dir ki ziska lafen sa semenn, i annan 177 000 roupi ki zot pa ankor ranmase dan sa det, ladan 110 000 roupi det en sel lakonpannyen ki lo en plan repeyman. An sa ki konsern goods and services, ti osi annan kestyon konsernan prosedir pour aste bann prodwi, sirtou bann lekipman laboratwar aletranze. Odit in osi verifye 57 peyman pour en valer 698 000 roupi, enkli sis tranzaksyon kot zot in aste keksoz aletranze pour lavaler 475 000 roupi. Rapor oditer in osi note ki annan plizyer lenstans kot zot in aste sa ki apel bann fixed asset, parey aircon ek sez pour lofis, kot zot pa'n rod omwen de kotasyon. E Fondasyon Leritaz Sesel ek Lotorite Sekirite Maritim ti osi dan sesyon piblik FPAC yer apremidi. Nou pou vwar zot sesyon en pti pe pli tar dan bilten. En group zofisye lapolis in swiv en formasyon lospitalite lo customer care. Sa formasyon ki Departman Tourizm in fer anba progranm lospitalite i form par travay ki pe ganny fer pour asire ki touris i ganny en pli bon servis posib dan pei. Sa lekip ti resevwar zot sertifika dan en seremoni resaman. 23 zofisye lapolis sorti dan diferan stasyon in konplet zot formasyon lospitalite dan customer care. Sa 23 zofisye in aprann fason pour kominik avek touris pour donn pli bon servis posib e osi asire ki touris i annan en bon lenpresyon Sesel. Nou'n aprann ki mannyer nou pou plito al ver touris. Aparaman, touris i pli kontan letan gard i apros li. Par egzanp, lo lans, touris ler pou war gard vini, touris i en pe pli safe. Apre osi, en mesaz pour bann dimoun ki pa anvi vol touris. Ler zot pou war gard lo lans pe patrole, zot pou pli tan reste away, oubyen servi fasilite lans pli byen. An gro, wi, sa training in byen. Tre enportan. Ler nou rankontre touris, touris i al aletranze, zot a dir pour dir gard Sesel vreman zanti, vreman akeyan, anmenmtan zot sekirite vreman garanti. Plizyer zofisye ki'n swiv sa formasyon i form par lekip Lapolis Tourizm ki pe travay kont krim ver touris. Sa lekip in fini konmans fer zot travay pour anpes bann krim, par egzanp bann vol ki pe arive avek touris, sirtou lo lans. Nou ti deza annan, nou ti apel li Tourism Police avan. Me selman sou demann mwan, i pa ti neseserman byen organize avek bann lozistik around li ki fer ki ti en pti pe difisil pour bann dimoun efektivman fer zot travay. Akoz ou kapab mazinen ti konsantre for lo bann lans, kot gard ler i lo lans, i dan in the open, napa landrwa kasyet and everything. So, sa enn voyaz nou'n reorganize li en pti pe pli byen, si oule byen striktire avek lantrennman osi dan customer care ki gard in gannyen. So, lapros pou vreman diferan avek both lokal, avek bann viziter ki vini. E depandan lo kwa ki annan aktivite, zot pou en pe for lo lans, me selman zot pou osi pou extend dan lefitir pour okenn lofans ouswa okenn preventive action ki zot devret pran dan okenn landrwa ki konsern etranze ou lokal ki pe anmiz zot, si oule. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, i swete ki krim kont touris i desann pour asire ki nou protez larzan ki sekter tourizm i anmenn dan pei. Sa group zofisye ki pou responsab pour ed nou dan sa travay ki nou pe fer, pour nou anmenn en pti pe plis lord lo nou bann lans, zet en koudey lo nou bann viziter, e fer sir ki nou bann viziter ki vini i kapab pas zot vakans dan trankilite. Ki nou le ultimately, se ki tou touris ki vin Sesel, nou donn zot sa servis ki meyer, ki plis ki ekselan, ki nou depas, nou sirpas zot lekspektasyon. Bann sif ki ariv kot mwan, ler mon regarde tou le mwan, bann lofans ki'n arive kont touris. E prensipalman, i bann lofans vol, vol lo touris lo lans, ouswa vol dan zot lotel, vol petet dan loto. Mon sad akoz sak touris ki vin isi, ki ganny en move lenpresyon, en move leksperyans, se sa ki i ale, i al rakonte. Se sa ki pou konversasyon otour latab dinen. E mwan mon dir, tan ki nou kapab donn sa touris en leksperyans, en bon leksperyans, ki kapab koz lo la avek son bann zanmi, avek son fanmir, i en promosyon endirek ki nou pe fer pour Sesel. E sa touris, son zanmi ki ekoute, i a kapab apre vin Sesel. Parski ou lapey, parey mon lapey, i depan lo touris. Sa formasyon i form parti travay ki Departman Tourizm pe fer pour ankouraz lospitalite. Zot in osi fer plizyer formasyon parey avek travayer SRC, Air Seychelles e Imigrasyon, parmi lezot, pour asire ki plis dimoun posib i konn ki mannyer pour koz avek bann touris pour donn en bon lenpresyon Sesel. Bann etidyan lekol S5 lo Praslin ek La Digue in ganny plis lenformasyon lo plizyer landrwa travay. Sa in deroul pandan sa semenn ki Lasemenn Karyer, kot bann lorganizasyon in zwenn avek sa bann etidyan pour ed zot pli byen kapab fer en swa karyer alavenir. Lotel Constance Lemuria Praslin i toultan pe travay avek bann etidyan pour sansibiliz zot lo lenportans travay dan lendistri tourizm. Zisteman, serten etidyan S5 ti fer vizit kot sa lotel pour vwar en pe loportinite travay ki annan. Apre ki zot in vizit sa lotel, Ryan Denous e Angelo Vidot i pli determinen pour annan en karyer dan lendistri tourizm. Nou, nou vin vizit bann de engineering, akoz pour nou gete mannyer keksoz lotel i marse, an de kouran, delo. Kwa ki'n pli enteresan la, ou krwar dir? Mon, akoz nou war bann de delo, e nou pa'n ekspekte, premye fwa nou war, e vreman enteresan. E tou bann sours ki PUC in servi, parey mannyer pour ganny heater, bann delo so dan tou bann departman ki nou gannyen. Mwan, personnelman, mon pou al STA pour lakwizin, me selman maintenance i enteres mwan bokou. Me ler ou'n war sa kote engineering, i pa sanz ou lide konmsi lo kote STA? En pti bout, telman mon pe tenir ek mon lakwizin pour le moman. En pe selman, pa tro bokou. Klotir Careers Week in fer lo La Digue, kot bann etidyan e ansenyan sa lekol e osi serten etidyan Praslin ti zwenn ansanm dan en pti seremoni. What will I be when I grow up? Will I be the one who puts sprinkle on a cake at Glorious Bakery? Will you be the businessman or woman who rents tourist bicycle at La Passe? En ansenyan kot lekol La Digue, Eric Atoulo, i dir ki sa bann etidyan in kapab konpran ki bann madanm osi i kapab fer louvraz ki ozordi i pli dominen par bann msye. I can say the student responded very well, and I believe that from this exposure, they are able to make informed career choices. And from here now we can say that now they can break that stereotype of saying that these jobs are for male and these jobs are for female. So now they can say that all jobs are equal for all the genders. So this is one thing that I believe that the students have learned. So things like nursing should not be for female oriented, but nursing is also a career for male. And also careers such as hairdressing is not only for women, but also the men can also venture into that careers. Equally, women should not say that bus driving or engineering should be the domain for men, but even the women can break that barrier and move into these careers. So these are some of the things that the students have learnt about the issues of career, that we break up the stereotype and all careers are equally important and they are both equally important for all the genders. Bann etidyan S5 La Digue ki nou'n koz avek, i dir ki zot in aprann nouvo keksoz ki pase dan bann diferan landrwa travay ki in ed zot fer en swa karyer. Sa Coast Guard ki ti'n vini, nou pa ti'n ekspekte, nou ti krwar pou annan plis bann lorganizasyon, plis dan biznes, bann keksoz koumsa, bann zafer lotel, tourizm, e sa ti vreman enteresan e nou'n aprann bokou. E en keksoz ki nou pa ti konnen pour dir ti annan en ta opportunities kot Lafors Defans ki nou'n dekouver. In ed mwan konmsi pour ganny en pe lide, vi ki avan mon ti konfize lo mon bann swa, e mon'n war bann zafer lotel i enteresan, larme osi tou, me selman mon krwar mon pou swazir bann zafer lotel. Bann lorganizasyon ki'n ede travay avek sa bann etidyan ti osi prezan, kot zot ti resevwar en sertifika pour zot sipor. Nou vwar kontinyasyon bilten. Pour selebre Lazournen Nasyonal Lafrans, lanbasad Franse in organiz en sware tipikman Franse. Envite ki ti enkli plizyer minis e o zofisye gouvernman ti eksperyans en lanbyans Lafrans avek lanmizik e manze Franse. Sa levennman ti en siny korperasyon ant Lafrans ek Sesel, kot la anbasader pour Lafrans in ranforsi langazman lanbasad Franse pour kontinyen donn sipor Sesel. La Breeze Gastro Lounge Bel Ombre ti dekore dan kouler paviyon Lafrans pour selebrasyon Lazournen Nasyonal Lafrans, le 14 Zilyet. Ti annan bann prodwi e manze tipikman Franse. Bann envite ki ti mazorite bann minis e lezot o zofisye gouvernman e bann Franco-Seselwa ti la pour selebre korperasyon Sesel-Lafrans. Lanbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Berkeley-Chrisman, in dir ki zot pou kontinyen ranforsi langazman e sipor ant le de pei. La France et les Seychelles partagent une histoire commune, mais aussi une communauté de valeurs qui les pousse à défendre ensemble, justement, ces valeurs de liberté, d'égalité, de fraternité, plutôt que l'usage de la force pour un avenir commun, une communauté de destin, ici, au cœur de l'océan Indien et plus largement de l'India-Océanie. Vous pouvez compter, Monsieur le Ministre, sur l'appui de la France et de l'Union européenne pour renforcer encore à l'avenir cette coopération régionale. Alors, cette célébration vise à rassembler les amis de la France dans un esprit de solidarité et dans l'évocation de ces valeurs que nous avons en partage. Sesel e Lafrans pe travay ansanm dan plizyer domenn, enkli sekirite maritim dan larezyon. La fête du 14 juillet, c'est aussi la fête de l'amitié franco-seychelloise. Une amitié qui est vivante, sincère et essentielle pour nous et qui a fait de la France un partenaire politique, économique et culturel exemplaire de tous les instants. Unis par une longue et grande histoire qui a fait de nous ce que nous sommes. Nous avons en partage une langue, un patrimoine, et nous sommes constamment ensemble dans la consultation, dans le respect mutuel de notre identité et dans la solidarité. Dans l'océan Indien comme ailleurs, nous avons toujours travaillé ensemble pour défendre les grands enjeux de stabilité de la planète, au premier rang desquels la lutte contre le changement climatique, la sécurité maritime, la lutte contre le terrorisme, contre le fléau de la drogue et de la pêche illégale, le respect du droit international et la paix. Envite ti ganny en sans pour eksperyans lanbyans bann Franse atraver zot lanmizik e manze. E parey mon ti pe dir pli boner, Fondasyon Leritaz Sesel ek Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, ti osi dan sesyon piblik FPAC yer apremidi. FPAC in felisit SMSA pour son bon performans ki konsern son bidze, menm si i annan plizyer laspe ki'n ganny demande pour amelyor lo la. Fondasyon Leritaz Sesel ti pe reprezante par Direkter Egzekitif, Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Manmzel Benjamin Rose. Parmi bann defayans ki rapor Oditer Zeneral in idantifye dan depans sa fondasyon, i konsern de ansyen travayer sa fondasyon ki nepli travay laba e ki'n ganny peye an plis ler zot in ganny zot bann konpansasyon. Fondasyon ti pe fer demars pour rekiper sa larzan e la Manmzel Rose in dir ki zot pe ganny serten difikilte. Annefe, depi an Me 2022, nou'n deza fini ekrir sa de travayer pour zot kapab fer le neseser e nou menm telefonn zot, let ti poste le 26 5enm mwan 2022, me pour le moman zot pa ankor fer en zefor pour zot kapab refund sa larzan. E selman nou ava fer le neseser pour nou kontinyen vwar avek zot, akoz ler nou'n call, i annan ki nou pa'n gannyen osi, me selman nou'n konmans inisyalman, i annan laprev ki nou'n fer zefor. So what is the next step la ki zot pe mazinen? Next step, nou ava, mon mazinen nou pou kontinyen sey ganny kontak ek zot, vin lo en repayment plan avek zot, ki nou kapab follow through. Oditer in osi idantifye senk peyman pour en valer 102 000 roupi pour en kontrakter ki fer servis landscaping e koup dibwa, e de lezot peyman pour en total 73 000 roupi ek en lot 28 000 roupi ki'n fer lo menm kontrakter, me parfwa in fer lo sa endividi e lezot fwa lo son non biznes. Manmzel Rose in fer remarke ki dezorme tou peyman pe fer lo non biznes. Retar pour kolekte larzan avek bann vander ki dan bann kiosk ki sa fondasyon i lwe, sirtou avek bann artizan, 13 kiosk an tou, i en lot konsern ki Oditer Zeneral in note pour sa fondasyon, kot zot in dir i annan bokou aryeraz e kot oditer in dir sa fondasyon pa pe fer ase zefor pour kolekte. Delegasyon Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, ti dirize par son Sef Egzekitif, Kaptenn Joachim Valmont, ki ti akonpannyen par kat lezot zofisye. Sa sesyon ti dirize par Chairman FPAC, Msye Sebastien Pillay. Prezantasyon rapor sa lotorite ti konmans lo en not tre pozitiv dan serten ka reveni ki zot in anmase, par egzanp atraver peyman license bato, zot in anmas bokou plis larzan ki Departman Finans ti'n prozekte ki zot ti pou kolekte. Sea Fees Regulation in ganny pase depi Fevriye 2023, eski ou kapab donn mwan en year to date lo koleksyon reveni ki ou'n fer atraver nouvo regilasyon pour fees? La, as we speak, nou'n anmas nou 5.29 milyon roupi depi ler sa fees regulation in ganny enacted Fevriye 2023. Sa 5.29 milyon roupi i against a projection of how much? I against a projection ki nou ti'n mete de 2.67 milyon. Savedir zot over zot prozeksyon ki zot ti'n mete by more than almost 50 percent. Yes, sa, annefe, nou ti pe ekspekte sa lalwa pour pas en pti pe pli tar, me in pas pli boner, alor nou'n konmans anmas sa reveni pli boner. Pour lannen antye, nou ti'n prozete pour anmas 4.4 milyon. Par kont, FPAC in idantifye serten defayans dan sa rapor. Sa se ki dan plis ki 300 bato ek yot ki anrezistre anba paviyon Sesel, en gran nonm ladan pa pe pey zot tonaz anyel. Sa i fer ki pei pe ganny prive en kantite reveni ki ti'n devret anmase. Problenm ki nou pe rankontre, basically, avek bann yot, si ou le, ki i anrezistre anba nou paviyon, me selman i pa dan pei. Yeah. E isi zot pe ganny reprezante par en lazans. E mazorite letan, letan ou apros sa bann lazans, zot dir ou, wi, nou osi nou pe tay deryer sa owner, nou pe tay deryer sa lakonpannyen pour nou kapab ganny nou larzan nou osi pour kapab peye. Kot i konsern bann egzaminasyon ki SMSA i fer, zot in anmas selman 1.4 milyon roupi dan en total 2.5 milyon ki zot ti sipoze anmase. E kot i konsern lanrezistreman ek survey, ziska Zen sa lannen, zot in anmas selman 500 000 roupi dan 900 000 roupi. Bann prosedir procurement SMSA, zot loperasyon lo Praslin, lenspeksyon bann bato ek zot laflot transpor, i parmi lezot size ki rapor Oditer Zeneral in adrese. Chairman FPAC dir i annan posibilite ki zot pou annan ankor sesyon piblik semenn prosenn. Miss Grand International i non sa nouvo konkour labote ki bann zenn fiy Seselwa i kapab partisip ladan. Sa konkour ki sipoze fer an Oktob, i annan bi promouvwar konesans e konprenezon limanite pour met en lafen avek lager e vyolans. Miss Grand International i en konkour labote enternasyonal ki ti konmanse an Novanm 2013, Thailand. I en konkour ki promouvwar konesans e konprenezon limanite pour met en lafen avek lager e vyolans. E pour la premye fwa, Komite Miss Grand Seychelles pe rod en partisipan pour reprezant Sesel dan sa konkour. Miss Grand i en bann pageant o nivo Miss Universe, mon kapab dir. I diferan an term son tit, son manda, son misyon, i vreman diferan avek Miss Universe, Miss World, e Miss Grand. So, son scope i en pe pli diferan, son kriter osi i diferan, i pe demann bann fiy pour zot annan bann background en pe pli divers, kot zot kapab konpran bann economic economic environment, bann lanvironnman sosyal, lanvironnman an tou ka. Miss Grand, si ou gannyen, ou kapab travel nenport ki kontinan, parey nenport fi, selman ou pou atase avek bann lorganizasyon ki Miss Grand i afilye son lekor avek, parey kapab afilye son lekor avek UN ouswa Red Cross. So, i depan ki antite ki Miss Grand dan sa lannen, letan nou pe apply, in relye son lekor avek ki sa partisipan ouswa sa ganyan ki kapab kolabor avek. Konman en zenn ki'n touzour dan lemonn pageantry, mon krwar i fer byen pour ou montre ou talan ouswa bann leson ki ou'n aprann dan sa sekter. It's always good to give back, parey nou dir. Bann zenn isi i annan bokou talan, bokou potansyel. So, nou'n ganny en sponsor ki anvi invest dan Miss Grand Seychelles e nou'n pran sa loportinite, vi ki annan en ta zenn fi ki kapab ganny epanouir par sa platform. Pour partisip dan sa konkour, i osi annan diferan kriter parey laz, konesans zeneral, grander e lezot. E sa i anliny avek kriter Miss Grand International. Kriter, ou sipoze 18 an an montan, ou kapab 18 an ziska 29 an. Ou sipoze single, ou pa sipoze marye, and ou sipoze en born female. Ou sipoze annan good moral character, savedir ou moral i kler, ou pa'n fer okenn aksyon ouswa aktivite ki ilegal. E sa i pe welcome nenport fi dan sa bann kriter ki enterese. Zis son minimum height, mon kapab dir, i 168, selman sa pe ganny reviewed. E hopefully, letan i ganny reviewed, nou kapab ganny en pe plis dimoun pour partisip ladan. Vi ki premye konpetisyon Miss Grand Seychelles, mon krwar i annan bann fi ouswa bann madanm ki en pe rezerve, zot pa ankor pare pour zot join, so zot anvi swiv sa premye journey, mon kapab dir, ouswa sa premye parkour, e nou swete ki dan sa dezyenm edisyon ki nou fer Miss Grand Seychelles, nou kapab atrakte plis madanm ouswa plis fi pour join e pour epanouir zot lekor, pour zot fer diferans dan lasosyete. Pour le moman, i annan apepre 10 partisipan ki'n montre lentere pour partisip dan sa konkour. E se le 6 Out ki pou konnen lekel ki pou al reprezant Sesel. Konkour Miss Grand International pou fer Ho Chi Minh City, Vietnam. En zonm 43 an sorti Anse Aux Pins ganny arete e i an konsiny an koneksyon avek en lensidan ki'n arive Cascade ozordi bomaten. Sa lensidan i konpri en aksidan transpor ki ti'n ariv dan rezyon Bazar Cascade, ki ti'n enplik sa sispe, en zonm 34 an sorti North East Point. An rezilta sa aksidan, sa sispe ti bles sa zonm 34 an lo en parti son lekor, kot in sibir dimal e ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 10h40 bomaten e en lanket in komanse dan sa enn ka e sa sispe i ekspekte aparet ankour Lendi bomaten. Lapolis in osi konfirmen ki en garson 23 an sorti Baie Lazare in resevwar premye swen dirzans par en zofisye lapolis kot Kordgard Baie Lazare. Sa i apre ki in ganny blesir dan son latet an rezilta en bagar kot en laboutik. Sa garson in answit ganny transporte kot lopital Anse Royale pour resevwar swen medikal. En zonm 44 an sorti Baie Lazare i an detansyon an koneksyon avek sa lensidan. Lapolis in komans en lanket dan sa enn ka. Se la ki mon pou termin bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Parey labitid, dan ankor en pti moman ou pou kapab swiv nou nouvel sport avek Jefferson. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.